Matthew chapter 27, verses 3 to 10. Judas kathi. Jishuli shaothat khavai yon chiphun haira kaji pao yankakasāya Judasna kashā tharan, ning ngateida pāngmon akhokabing eina ararbingli lupā 30 chi khuivāmiluida hānga, khayon makhaleili mili shaothat khavai yankasai hi i morei sāhaira, athumna ngahānkai. China ithumli khi sākida, chiya nawui otna. Ana lupā chi khorumshim chiwui lungli hortāhailaga thuihaowa, kala chiwui eina zathailaga a ngakhak thihaowa. Kha pāngmon akhokabing china lupā chi rutkhuilaga hānga, hi ashiwui lupāna, kala lupā chumli kasang hi ainna mamayāmara. Chieina athum ngazeklaga lupā chi eina khamibingwui chikhurpam sākhavai hamkasāyawui lui chi lokhui. Chieina athum ngazeklaga lupā chieina khamibingwui chikhurpam sākhavai hamkasāyawui lui chi lokhui. Chiwui vang eina lui chi aja rāshungda ashiwui lan da hoi. China marān Jeremiahna hāngkahai chi ungshunghaowa. Israelnaobingna awui aman sāda mira da mayāngarok kahai lupā 30 chi athumna khui, kala Prohona ali kaso kahai thāda athumna hamkasāpawui lui chi lokhui khavai shichinhaowa. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.